أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anggota ini ada anggota dalam, ada anggota luar. Nah, jadi itulah yang dinamakan sembahyang. Maka sembahyang ini satu lingkaran. Jadi kita itu kalau sudah masuk di lingkaran, janganlah kita itu limpat daripada lingkaran itu, berkeliling-keliling, tawaf kita itu di lingkungan situ aja. Jadi medannya itu sembahyang, aqwalun wa af'alun, muqtatahatun takbir wa taslim, itu adalah medannya. Maka pikiran kita dan ingatan kita jangan keluar daripada medan situ, keliling di situ aja. Wa imma kita memikirkan aqwal, wa imma memikirkan af'al, wa imma memikirkan qalbi. Apabila kita memikirkan yang tiga macam ini aja, kada limpat dari lain dari itu pikiran kita, mulai alif Allahu Akbar sampai kum assalamualaikum, maka itu dinamakan khusyuk namanya. Nah, ini kada keluar daripada itu yang dinamakan keringkasan daripada khusyuk kayak itu. Nah, apabila kada terpikirkan nang di dalam sembahyang ini, bahkan memikirkan nang di luar sembahyang, terbuat lawan nang di dalam sembahyang tercampur. Apabila tercampur, sekadar campuran itu, sekadar itulah hilangnya khusyuk. Nah, itu tadi hilangnya khusyuk. Nah, jadi kalau bahwasanya sembahyang ini tadi mengumpul seluruh ibadah, seperti di dalam itu apa? Hadis menunjukkan as-shalah ummul ibadah. Sembahyang itu ibu bagi seluruh ibadah. Artinya ibu itu kan melahirkan yang lain-lainnya. Ya Allah. Nah, melahirkan yang lain-lainnya. Artinya itu semuanya yang lain-lain itu lahir dari situ, dari sembahyang itu semuanya. Nah, kalau tujuan ibadat itu yang disebut takwa. Nah, apakah ini sembahyang lain dari takwa? Berarti sembahyang itu himpunan takwa. Nah, itu kalau orang yang takwa dijanjikan Tuhan, napa? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dua. Pertama, janji Allah Ta'ala yaj'al lahu makhraja, orang itu keluar dari sempit, bukan dari sempit, bukan. Artinya kada ada sempit lagi, sempit pikiran, sempit kocekan. Kada ada sempit lagi, lebar lalu, luas lalu. Nah, sampai dinyatakan oleh ulama nang kasab, andai kata langit lawan bumi bertampuk, mintunya bersampuk, orang nang sembahyang diberi Tuhan jalan keluar. Aturannya lamun langit tu gugur, bersampuk lawan bumi, lenyap berataan. Ya, ada orang nang takwa ini keluar aja daripada itu. Bisa aja bakal keluar dari situ, ada lenyap. Ada lenyap. Wadunya wa yunajjillahul ladzina taqaw. Allah nang menyelamatkan orang nang takwa. Nah, selain daripada makhraj, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, Allah Ta'ala nang mengunjuki rezeki lawannya. Nah, di mana rezekinya datangnya di mana?
di mana datangnya? Min haitsu la yahtasib, dari segenap segi. Itu lamun dimaknai dari tempat nang kada disangka-sangka. Nah itu masih baluman lagi luas. Maksudnya itu dari setiap segi rezekinya itu datang. Setiap segi, dari atas, dari bawah, dari kanan, dari kiri, dari depan, dari belakang, dari luar, dari dalam. Rezeki itu datang terus, sumber seluruh alam. Seluruh alam ini sumbernya. Nah, dalam Quran, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Termasuk ini kurang sembahyang. Nah, jadi pintu rezekinya itu di mana-mana, kada hanya sebuting aja. Bukan orang mencari itu kan mana kalau bapak ikan aku bertoko, toko napa, toko sandal, toko napa lagi, toko bulan, toko napa lagi baras, toko napa lagi, itu aja. Nah, 3 aja. Jalannya 3 aja. Kalau orang-orang takwa ini semua jalan, semuanya jalan rezeki itu terbuka kawannya. Nah itu upiah datang, ayo surban datang, kacamata datang, sandal datang, selawar datang, tarung datang, terong datang, acan datang, iwak cumi-cumi datang. Apa samunya? Min haitsu la yahtasib. Nah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Nah, orang yang takwa lawan Tuhan termasuk sembahyang tadi ya, kalau itu Tuhan mau lakukan samunyaan urusannya itu yusran, artinya lancar. Urusannya lancar, ya mudah. Lancar bahasa ini lancar, lancar jadi bang. Artinya kada sandat, lancar. Nah, urusannya lancar. Nonton ilmu, sikap paham, sikap paham, lancar urusannya. Nah, sikap paham, ma'atab, sikap tuntung. Nang mendania kan banyak. Mengangkat jukung hanya menjaga salawar, sudah jukungnya dalih 40 orang nang mengangkat. Inya aja membujurakan tali salawar aja sudah tangkat jukungnya. Orang melihat usisin nak mangkat jukung, orang dulu mangkat takkan saraba orang. Inya kisah benar aja. Nah, coba nyamannya kita pikirkan orang takwa ya ja'alahu min amri yusra. Wa may yattaqillaha yu'dhim lahu ajra. Allah Ta'ala bagi orang yang takwa ini nambah akan upahnya itu upahannya itu ditambah Tuhan. Nah, asal makna itu kan Allah membesarkan baginya pahala. Nah, artinya upahannya itu ditambahi Tuhan banyak benar. Berapa banyaknya Tuhan menandakan gana. Apabila sudah Tuhan menandakan gana itu menandak tahu gana itu takuni Tuhan aja. Luar biasa. Luar biasa.
biasa. Nah ini sembahyang, kalau kegampangan sembahyang. Nah, oleh sebab itu disuruh sembahyang ini sarumahan. Saikum aja di rumah, jangan ada yang pada sembahyang. Mulai umur 7 tahun, cukup syaratnya rukunnya. Tapi kalau berpukulan lagi kita mau 7 tahun aja. Munnya 10 tahun hanya rata pakai pekat. Munnya kalau sembahyang pukul. Pukulan yang mau sembahyang aja Pak. Jangan pukulan yang sampai ke rumah sakit, jangan. Nah ini sembahyang 5 waktu nang wajib sembahyang itu tadi, ya kan? Nah itu kali 5 waktunya. Nah ini dan pulang syaratnya cukup pulang. Nah menghadap kiblat, mbah itu mengenal masuk waktu, mbah itu menutup aurat, mbah itu suci badan, suci pakaian, suci tempat. Daripada apa? Najis, ya kan? Nah itu tadi. Kemudian daripada itu pulang cukup rukun. Nah rukunnya adalah 13. Niat lawan tertib. Nah itu di hati anggapnya. Ya kelak itu Fatihah, takbiratul ihram, Fatihah. Limbah itu salawat, tahiyat, salawat, tahiyat, salam. Ya kan? Ya kan? Nah limbah itu lalu artinya berdiri betul. Itu ruku, iktidal, sujud, duduk dan sujud. Ya kelak. Nah itu tadi. Itu rukunnya cukup, syaratnya pun cukup. Nang di dalamnya pula yaitu 2 macam aja keringkasannya. Pertama hudur, yang kedua ikhlas. Apabila hudur khusyuk sudah. Nah apabila ikhlas, nah anu awit sembahyangnya ada bawaya aja. Nah waya ada berduit sembahyang hanya berduit guring lain, itu lain. Nah, sembahyangnya 5 waktu pulang. Itu jangan 4 aja. Namanya 4 aja. Nah, luput nang tali nang saka kalian nang keluar dari kesempitan rezeki setiap penjuru datangan luput itu tak. Apa sembahyang 4 aja. Maghrib, isya, sembahyang Johor asar, subuhnya pukul 8. 4 saja tak. Nang paling nalih sembahyang ini, nang biasanya subuh ngalih mana. Nah itu kemudian nomor 2, nang paling nalih asar. Subuh karena guring, asar ini karena sibuk. Kalau orang nang mengatang lawan unjun, nang rajin mengatuk benar unjun itu asar. Kalau orang menembak burung, nang rajin bapak oleh bahasa terimba asar. Sebab asar itu pas burung makanan. Jadi seorang duduk aja di bawah jamai, datang aja punah, tinggal banget tek aja lagi, tak bubur, datang pulang, itu. Jadi sembahyang kena aja dulu. Sudah 5 asar, kalau pada jopok oleh punah, buliknya membawa sebakul nukar tak. Pinanahap bahasa sinapang sekalinya jangan pokoknya burung nembak aja kada gawian guring aja di hutan mana apa jadi sebakul nukar pun.
Nah, ada gampangan sih. Jadi kalau orang nang mengatam tetap orang mengatam. Nang paling nyaman mengatam tu limba asar jua. Lawan anginnya nah sepui. Mbah lawan ngatam betul lagi. Ingat lagi jam berapa? Jam 6 atau lagi ya. Nah itu mun orang nang memasang lukah tak waktu itu juga tak nang nyaman barang memasang lukah tak. Walhasil itu nang rajin tak undur sembahyang tu asar. Mun orang nang masak di dapur minta juga cagar limbah maghrib kena manutui. Jadi bahaguan limbah asar. Jadi itu nomor 2-nya. Nomor 1-nya yang paling ngalih subuh. Lihat aja di masjid-masjid yang paling banyak sembahyang itu subuh. Uangnya yang paling banyak. Kalau maghrib dan isya nyamuk pada kau lagi masuk sasak tubang. Nah itu anunya. Kemudian itu tadi yang penting benar kita pikirkan. Pertama syarat dan rukunnya. Dan yang lebih penting benar daripada syarat dan rukunnya tadi yaitu khusus tadi. Nah khusus itu keringkasannya jangan pikiran kita itu di luar dari apa sembahyang. Ya kesumbayang itu bacaan jangan mikirkan yang di luar bacaan. Ya keagawian jangan di luar dari gawian itu. Ya artinya nang di dalam hati jangan keluar dari penang di dalam hati. Inggan situ aja. Apabila ada yang lain dari sembahyang anu hendak diingatkan babulik. Apabila ada yang lain boleh. Oleh sebab itu yang lain itu tuntungakan dulu sebelum sembahyang, selesaikan dulu sebelum sembahyang. Sudah selesainya kan ganang lagi ya makan sudah, minum sudah, guring sudah, makan tut sudah, makami sudah, bahera sudah. Oleh sebab itu apabila orang kelaparan lama makruh sembahyang. Apabila orang hendak makan tut makruh sembahyang, hendak bahera makruh sembahyang. Jadi mengantuk benar makruh sembahyang. Nah itu. Jadi guring sudah, makan sudah, makan sudah, bahera sudah, makami sudah. Nah itu tadi. Jadi supaya bujur-bujur tumakninah artinya tenteram. Sebab gawian yang lain itu selesai sudah. Oleh sebab itu waktu sembahyang tadi diberi panjang. Nah ini untuk mencari kapan waktunya kita itu tumakninah. Disitulah kita sembahyang nang kawa bujur-bujur sembahyang tadi cukup syarat rukunnya. Nah itu jangan terdesak-desak, jangan. Tapi aman kawa sembahyangnya cukup syarat rukun di awal waktu pulang maghribnya itu namun kawa artinya. Nah ini sarumahan pulang jangan ada yang ketinggal. Kita kada kawa melupakan hal ehwal baginda Rasulullah. Sebab hal ehwal baginda Rasulullah SAW ini sembahyang hal ehwal juga. Jadi kalau kita sembahyang kita ingat sembahyang Rasulullah. Nah, kemudian kalau kita membaca kitab kita teringat hal ehwal
Rasulullah membaca kitab. Kalau kita garing, kita teringat hal ehwal Rasulullah waktu garing minta. Sampai di waktu Rasulullah membaca pelajaran atau nasihat terakhir daripada nasihatnya, yaitu as-shalah, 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 as-shalah. Ada lagi di dalam kata-kata lain. Kalau kada kitab Bahari, aku kitabnya kada bisi juga gitu guru juga. Ngarannya kitabnya Muhammadur Rasulullah. Itu isinya adalah sirah, artinya sejarah Nabi Muhammad. Ngarannya kitabnya Muhammadur Rasulullah. Mungkin ini ada jadi cetak kalau itu di situ Rasulullah berwasiat di dalam khutbah akhirnya itu tadi, selama kamu semuanya memegang sembahyang, maka kamu tetap bersatu. Nah itu. Dan di dalam kitab situ juga penjelasannya, yaitu Rasulullah menekankan di dalam wasiat akhirnya masalah supaya umat Islam Ansar dengan Muhajirin atau penduduk asli dan pendatang ini supaya bersatu, jangan berpecah belah. Nah itu. Lalu jalannya supaya jangan berpecah belah, barataan jangan meninggalkan sembahyang. Coba kena kalau ada yang bisi kitab Muhammad Rasulullah, anu dibuka di kitab situ masalah wafatu Rasulullah. Judulnya wafat Rasulullah. Ada di situ anunya tadi tulisannya itu dari nang bahwa Rasulullah itu sidin menekankan benar di akhir khutbah supaya sembahyang barataan, dan di dalam sembahyang ini mengandung di situ kita bersatu. Nang ujar orang sudah menjadi sambatan orang banyak, bersatu kita kuat, bercerai kita runtuh. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Nah itu teman. Umat Islam di Indonesia ini banyak banget. Mestinya yang banyak ini saling kuat benar. Orang banyak kuat. Nang seperti takarik apabila banyak itu kan kuat, ada kawan di patah sebabnya banyak. Tapi lamun takarik itu 3 buting aja kan anak halus dan kawan makan. Gitu. Asal sembahyang yang tadi Nabi barataan. Nah jadi nungguaya ini sembahyang penting banget. Nah, sarumahan. Jangan asik di lurung aja. Orang sembahyangnya di lurung aja. Repot. Orang sembahyangan. Kalau kita melihat di luar negeri itu, pada tahun di Zuhur, pada tahun di Asar, pada tahun di Maghrib, pada tahun di Isya, pada tahun di Subuh, bahkan kadang-kadang suara azan. Dan kadang-kadang sekali jam di situ jam waktu, seperti itulah jam waktu. Jadwal waktu sholat, pada terlihat. Di rumah sakit kada terlihat jadwal waktu sholat. Lawan jamnya menilai itu kada terlihat. Jadi ini pukul berapa sudah? Asar pagi pada. Hendak
hendak dia sembahyang macam apa kada tahu waktu. Kiblatnya di mana kada tahu, macam apa kada ada petunjuknya. Nah itu. Masya Allah. Jadi artinya sudahnya nang di jalanan-jalanan itu, sudahnya nang di toko-toko itu. Ya Allah. Kalau di Makkah kita bisa juga melihat luar negeri juga ngarannya itu. Itu polisi-polisi itu apabila sudah azan di Masjidil Haram Makkah, polisi itu keluaran lalu berjalan di pasar-pasar. Siapa apa yang masih ada tokonya berbuka, nah dihambatnya lawan gedan itu, sholat. Jadi sinang berjualan ini limbahnya sudah datang polisi tadi lalu berdiri aja di toko. Nah, nang hendak menukar naik ke atas toko, imaman dinya. Ujar sinang berjualan, ujar nang menukar makmuman. Ada yang toko semuanya pulang, artinya sejak usolli fardu dari jamaatan. Jadi ujar naik, nah hendak menukar hamba naik ke toko situ jamaatan juga. Polisi banyak melihat jauh ke toko lain pulang, sholat. Nah itu pada gampangan. Itu agak uyangnya. Jadi ada polisi Indonesia, nah berjalan di pasar menangis, ditapuni oleh kawannya. Kenapa jadi menangis? Ini aja polisi Makkah menyuruh orang sembahyang ya. Entah karena artinya polisi yang di lain nang jadi menangis. Kenapa? Ini ada apa kepala polisi? Anu Kapolres Bapak Kapolres ada Kapolres dan hanyar Kapolres hanyar bagus orangnya Kapolres dan hanyar ini orangnya Pananawa. Nah itu Kapolres saya lihat orang-orang yang di Makkah, polisi Makkah menyalahkan orang sembahyang nanti. Saban waktu ada 6 Jumat aja rata. Bahlun ganda sebuting gitu. Jadi ada yang melihat polisi aja, balongan polisinya sampai ke sana, inya berjualan banyak. Bawa geribat mana? Melihat polisi sana, melepas geribat. Nah, menghadap ke kiblat itu dikartak usolli jamaatan. Allah Akbar. Awalnya melepas geribat usolli jamaatan juga. Nah, dikartak aja. Assalamualaikum. Polisi kadang nggak diberani sembahyang. Apabila bodoh pada tahu pokoknya sembahyang. Nah, jadi berataan itu tahu arah kiblat. Masya Allah. Apalagi nang imamnya itu kan ya Allah. Inya nang tukang bang itu nah, kalau nang tukang komat itu di atas. Imam hendak keluar itu dibel dulu. Nang lain nang bebel. Ada imam keluar. Nah, lalu aja Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Rasa maksah hujan nyalib dia maksudnya. Qad qamatis salatu qad qamatis salat. Allahu akbar la ilaha illallah. Makkah imamnya itu datang menuju ke imam itu
digendeng oleh polisi menggendeng. Kadang-kadang bersalaman, kadang-kadang memberi amplop, kadang-kadang apa-apa, mendusur jalan ke situ supaya sembahyang jangan terganggu. Kadang-kadang memaluk itu pada imamnya situ, terus saja mendusur. Stop. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Azali Makkah depan. Itulah di Masjidil Haramnya. Insyaallah kalau gampangan asar ini kita sudah sampai ke maghrib pulang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai tuntung, sampai komat itu Allah langsung sautnya kan tadi isnau nenek tahu bahasa kitanya ratakan sah Allah mek-meknya ini gam saban tihangan mek-meknya kada pernah kedengar mek-mek itu nang bengiot. Sebab ini kada gampangan masjid. Nah, orang mengikut di mana-mana supaya orang jangan kasalah mengikut. Mek-mek ini ganti mubalik. Ya Allah. Teman sami Allah bunyinya ulang bangunan, padahal misalnya sujud salah. Jadi ini masjid ini mek-meknya mesti bagus-bagus. Jadi menyatakan Allahu Akbar, ujar mubaliknya dari lalu jatuh tersusun. Adalah sikurnya Allah bakujur macam-macam mazhab di sana itu mazhab macam-macam di sana ada yang memasang berdulu Allah. Nah ada yang itu Allah turun naik macam-macam caranya di situ. Lihat ini kami orang beberapa meliur itu terliunan yang sembahyang macam-macam cara Masjidil Haram satu tujuan nang disambah satu jua Tuhan Tuhan dan niat itu nampak. Kemudian ini dari Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tergaruh sedikit suara. Alhamdulillahirabbil alamin. Bahbata lagi ya. Mulahatan mengantuk puring itu bang. Masya Allah. Makkah Madinah. Bahbata lagi ya. Karena banyak pulang kuntung sembahyangan itu. As-salah 'alal mayyit al-hadir. As-salah rahimakumullah. Orang mati siku. Orang mati siku berataan menyembahyangakan berapa triliun. Sedangkan orang mati yang menyembahyangakan 40 sudah surga. Apalagi 100, apalagi di berapa triliun nang menyembahyangakannya itu. Nang mati ini kan anak aja, kan anak halus. Imamnya nang tadi, nang tetambayan tadi.
nya belum pulih lagi imam orang belum pulihkan lagi. Tadi, tadi naik mana? Baikkan. Sekalinya mbah tuntungan orang sembahyang, bulikan orang datang mayat, orang Tuhan nang mati. Harobah 4 aja nung menyembayangkan itu ngarannya nasib. Tapi matinya di Mekah, ditanam di Mekah. Nah, kalau ada gampangan mati di Mekah, ditanam di Mekah, sama-sama. Ya orang bahari dah, undaya tulak haji hendak mati di Mekah. Orang bahari, ia hendak tulak bahampun maafan dulu. Bahabisan batangisan, sebab tulak haji ini tulak apa aja? Tulak mati. Hendak mati di Mekah. Hendak mati di Mekah. Masya Allah. Berapa banyaknya orang nyembah yang akan Mekah Tuhan. Masjidnya 2 rangkap itu hibah. Ya Allah, orang awak bandar aja tuh nah, sampai rangkap tenang di sopok paling atas kada baatap itu ya sasak tawa, orang tawa sasak. Sekuliling itu berapa waktunya? Lawas badai kemtahnya tuntung sekuliling dia itu. Apalagi kalau sok nang kena sok nang kehabisan. Maka kadang nang bependernya, kadang nang bergaya, jangan kadang sambil makan roti, kadang ada. Nasa gitu lang nang Bismillah, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahumma inna hadzal baita baituka wal amna amnuka wa hadzal maqamul a'idi bika minan nar. Tahu lagi ya Allah, ada yang dijunjung, ini ada yang berkursi roda. Ya Allah, na'riful batha wa ta'rifuna was-safa wal baitu ya'lamun. Nah, jadi kita ambil keringkasan saja sudah, bahwasanya semua ibadat terkumpul dalam sembahyang. Sembahyang nang wajib paling afdal daripada ibadat nang wajib sesudah 2 kali masa. Kemudian seabdal sembahyang sunat, anak ibadat yang sunat yaitu sembahyang sunat. Nah, dalilnya al-adillatul katsirati fi dzalika. Wa qila al-hajju wa qila at-tawafu wa qila ghairu dzalik. Kaul nang daib, nah yaitu haji, ya, tawaf dan lain daripadanya. Itu, tapi semuanya itu kila. Apabila kila di dalam fikih itu memadahkan daib. Lah, itu daib. Wa afdalu ahwali shalah al-mu'aqqatatu ya kan? Al-mu'aqqatati kan? Wa afdalu ahwali shalatil mu'aqqatati min haitsul waqti ma'adam uzri. Bermula nang paling afdal daripada hal sembahyang nang waktu dari segi waktu lamun kada uzur antuqo'a. Jawabnya wa afdal bahwa dijatuhkan si sembahyang tadi awalal waqti, pada awal waktu. Nah, jadi sembahyang itu pulang nang paling afdal yaitu di awal waktu. Afdal ini kita sudah
sudah dipadahkan guru kita, arti daripada afdal itu aksaru sawaban, artinya pembanyaknya pahala. Arti afdal aksaru sawaban, nang pembanyaknya pahala. Apabila banyak pahala, nah banyak harganya, tentu para lawan Tuhan, yaitu bahwa dikerjakan di awal waktu. Walau isya'an, sekalipun sembahyang isya itu nang afdalnya di awal waktu juga. Lianna dalika minal muhafadzah 'alaiha al-ma'muri biha, karena sembahyang di awal waktu semasuk daripada muhafadzah. Arti muhafadzah itu menjaga atas sembahyang. Sedangkan menjaga sembahyang itu disuruh Tuhan dengan dia. Di mana Tuhan menyuruh? Di ayati, di dalam ayat, hafizu 'alas shalawati. Hafizu, muhafadzah olehmu akan sembahyang. Termasuk daripada hafizu di sini, suruhan Tuhan di sini, yaitu menjadikan sembahyang itu di awal. Walima sahha annahu sallallahu alaihi wasallam su'ila ayyul a'mali afdalu faqala as-salatu li awwali waqtiha. Dan dalil kedua, Rasulullah ditanya sahabat, apakah amal-amal yang lebih afdal? Maka jawabnya Rasulullah, yaitu sembahyang di awal waktunya. Karena dulu kisahnya adalah nang jadi ada pertanyaan Abdul Afdal ini inya mintu samunyaan pekerjaan ibadat itu bagus berataan. Istilahnya orang berjualan itu jadi duit, samunyaan jadi duit. Jadi orang ini bertakon, nah apa jualan tah nang larang benar harganya, ya kah atau minto napa jualan nang ujungannya banyak benar. Itu lalu timbul masalah tak, timbul pertanyaan tak, sebab ini payu berataan. Lalu ditakunakan nang paling larang, artinya paling banyak ujungan apa? Ya lalu ada nang ayul amal afdal, ayul amal afdal, itu tak asalnya. Jawaban Rasulullah sembahyang pada awal waktunya. Nah, wa minat annahu kana yusallil isya'a li suqutil qamar lailatal salisi. Dan karena Rasulullah SAW sembahyang isya li suqutil qamar lailatal salisi, ya kan? Artinya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sembahyang akan isya li suqutil qamar ay guru bihi, artinya tenggelamnya si bulan. Lailasa salisihi, malam nang tanggal 3. Dari ada pernah terjadi tanggal 3 bulan tanggal 3, mestinya bulan timbul kalau malam itu bulan tinggalan. Maita pas tinggalan bulan Rasulullah sembahyang isya, artinya awal waktu juga isya, awal waktu isya juga. Nah, jadi 3 dalil ini menunjukkan bahwa sembahyang isya itu di awal waktu afdal.
Kenapa garang jadi ada pembicaraan ihsan ini? Jadi ada pembicaraan. Nah, karena hadisnya ada yang menunjukkan bahwasanya Rasulullah sembahyang isya itu dikenakan. Nah, karena ada subuh, ada juga pembicaraan itu, ada hadis lain. Jadi didahulukan nang ini. Wa min anna nisa'al mu'minina kunna yang balimna ba'da salatil fajri ma'a Rasulillah sallallahu wa la ya'rifuhunna ahadun minal ghalasi. Nah, dan lagi dalil yang ketiga bahwasanya bini-binian nang beriman adalah mereka itu bulik dari masjid sembahyang subuh serta Rasulullah SAW buliknya. Artinya buliknya itu kada bedudi beimbai aja buliknya lawan Nabi tah. Ini subuh ini. Nah, sedangkan waktu bulik tadi bini nang saikong dengan bini nang saikong balum pinanduk, nini si Maryam, nini si Dijah balum pinanduk lagi. Nah, apa artinya jadi balum pinanduk? Minal ghalasi ay zulmatin akhirul laili, artinya masih hadap di akhir malam. Apabila masih hadap berarti sembahyang subuhnya di awal waktu. Buktinya bulikannya balum pinando nang saikum dengan nang saikum, ya kan? Masih hadap lagi. Nah, itu dalil yang ketiga bahwasanya sembahyang di awal waktu seafdal-afdal. Lalu ada hadis fa khabaru asfiru mil fajri fa innahu a'zamu lil ajri. Ada hadis asfiru bil fajri. Nah, itu tarangakan olehmu dengan sembahyang subuh. Nah, lamun ditarangakan berarti sampai pinandu dulu antara kawal dengan kawal hanya sembahyang apa? Subuh. Berarti sembahyang subuh bukan di awal waktu. Maka ini aspiru suruhan macam apa ini hadisnya? Sebutin fa innahu a'zamul ajri, maka bahwasanya ia memperbanyak bagi pahala. Mantap. Wa khabaru kana Rasulullah SAW yuhibbu an yuakhirul isya. Ada lagi hadis adalah Rasulullah SAW katujubanan bahwa mengakhirkan ia akan sembahyang isya. Nah, di mana ini? Makanan dulu tadi madahkan sembahyang isya subuh di awal waktu. Nang ini menyuruh sembahyang subuh sesudah tarang. Nah, lawan Nabi Muhammad ketujuh sembahyang isya di akhir. Nah, macam apa khabar ini? Pak khabaru tadi mubtada, jawabnya mu'aridun bidzalika. Artinya bertentangan dengan dalil-dalil nang dahulu tadi. Kalau nang dahulu tadi 4 dalil menyatakan bahwasanya afdal di awal waktu, sedangkan nang ini di akhir waktu. Cuma dalilnya 2.
itu sudah diadu aja antara 4 dengan 2. Mun orang sepak bola nang ini karena kartu merah tinggal lagi 4, nang ini karena kartu merah juga anu tinggal lagi 2. Biasa nang menang nang berapa ya? Nang 4. Iya kalau tak. Nah, tapi ini orang sepak bola. Ini masalahnya ta'arud hadis. Minta apabila ta'arud hadis itu lalu dikumpulkan, dijamaahkan. Nah itu dijamaahkan, artinya dikumpulkan. Nah itu tentunya mengumpulkan ini ahlinya juga. Lalu ujar ahlinya ittifaq bahwasanya hadis yang memadahkan sembahyang subuh ini tarangakan dulu. Nah itu ini adalah terjadinya Rasulullah berucap ini waktu perang. Nah sedangkan waktu perang itu adalah mata kalat malam menjaga berataan. Jadi guringan dulu biar aja sembahyang subuh bertarang sedikit. Artinya kena dulu sembahyang. Nah itu kejadiannya. Pahamlah. Nah, paham kayak gitu? Nah itu kejadian sebut ini. Nah, adapun sembahyang Isya Rasulullah ke-7 akhir ini, nah demikian juga. Artinya itu ada sesuatu hal ehwal nang mendatang, nang sehingga Rasulullah mengenakan sembahyang Isya sementara itu. Ini sementara itunya nih. Jadi nang tadi karena urusan perang, nang ini karena ada halangan. Jumlahnya bahwa Rasulullah menyuruh tadi atau mengerjakan sembahyang diakhirkan ini sewaktu-waktu. Adapun nang sering dilaksanakan sidin, ya nang dahulu tadi, nang di awal waktu. Pahamkah? Itu caranya jawabannya. Nang kedua jawabannya Rasulullah sembahyang subuh tarang dan Rasulullah sembahyang Isya mengakhirkan libayan jawaz untuk memadahkan waktu harus. Artinya harus saja sembahyang waktu yang kayak ini, harus saja sembahyang subuh waktu yang kayak ini, itu madahkan harus saja. Pahamlah. Nang ketiga jawabannya aspiru bil fajri. Arti aspiru itu timbulakan dulu fajar shadiq. Lamun fajar shadiq nang timbul awal waktu juga. Nah, dimampaikan mendambut kertawe ingat-ingat kan maka itu. Nah itu nang sudah artinya anu himpunan antara orang ahli hadis mengenai masalah ta'arud daripada dua hadis itu tadi. Wa yahsul dzalikal fadlu alladzi fi muqabalati ta'jili bi an yastaghil awal waqti bi asbabis shalah wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah Waqala ba'dul hukama ajaban lil khalaiqi kaifa aradu bika badalan ajaban lil qulub kaifa nasab bisiwa ka'amka. Ujar sebahagian ahli hikmah ganjil bagi makhluk ini
bagaimana mereka itu bermaksud akan gantiannya Allah. Nya dua macam Allah lawan makhluk. Dua macam itu kalau apabila menghadap makhluk tabalakangi siapa? Allah. Nah ini nang diucapkan ba'dul hukama ganjilnya artinya makhluk ini. Kenapa hukumnya membelakangi apa? Membelakangi Allah itu hukumnya. Nah. Dan yang kedua, ganjilnya hati-hati makhluk. Kenapa jadi jinak dengan nang lain dari Allah? Sedangkan yang biasa kita ambil contoh aja burung dariya, itu burung jinak di dalam kurungan atau ayam, jinak dalam kurungan karena pertama makannya ada, minumnya ada, awalnya ada. Ya kalau jinak kan. Nah, ini orang hati orang ini awalnya ada Tuhan, ya kan? Nah, makanan minuman ada Tuhan menghadapannya. Nang lain dari Tuhan bisa terpisah. Baik makanan, baik minuman, baik kawan bisa terpisah. Lamun Allah Ta'ala wa huwa ma'akum kada sing pisahan. Aturannya hati ini memilih jinaknya lawan kada sing pisahan ini aturannya. Kenapa jadi mencari kejinakan di luar dari tempat jinak, yaitu mengasihi yang bisa terpisah. Ganjil hati ini ujar si Ba'dul Hukama ganjil. Fa'in kulta pama alamatul unsi fa'alam anna alamatahul khossata bi khusradri min mu'asyaratil khalqi. Lamun ada nang betakun apa ciri-cirinya jinak hati dengan Allah, maka jawabnya tatkala datang nang lain daripada Allah hatinya gelisah. Wa tamarrumu bihim dan gelisah dengan nang lain. Wastihtaruhu bi'udzubatil dzikri, dan sangat suka hatinya dengan tawarnya zikir. Jadi zikir itu seperti minuman nang tawar. Lalu apabila dikinom inya ketujuan. Nah itu. Fa'in khalaqa fahuwa kamunfaridin fi jama'atin. Andai kata inya itu berjamaah. Ini kisahnya ada pertanyaan dulu. Orang yang jinak hati lawan Tuhan tadi, ciri-cirinya gelisah apabila ada orang lain dari Tuhan. Macam apa lamun inya berkerubut orang? Seperti hari Jumat, awalnya sembahyang Jumat serongonan. Lima Pak, mesti ini mau tidak mau mesti berkerubut ulang sudah. Macam apa orang yang jinak lawan Tuhan ini? Nah, maka apabila inya berkumpul lawan orang sama lawan awak
nang bakul tapi duduknya menyerongan. Jadi bisa kalau ini tuh dibuncu serongonan, artinya kadada di kirinya, di kanannya kadada, tapi di dalam wadah situ juga, tapi jauh. Model kayak itu model kayak itu. Bima lamun masjidnya sasak, hendak menyerongan tuh kemana? Bersembunyi dalam tiang situlah. Pada mungkin maksudnya ini pandangan hatinya. Bahkan kalau ada dibuka nih, kalau dibuka kita bingung. Hanya pandangan hatinya, perasaan hatinya itu. Walaupun banyak nang bakal rubut lawannya, tapi namun pandangannya tetap satu. Nah ini kita kada kawan terbuka iya ngarannya suhudul wahdah fil kasrah. Ini ada spasial pembicaraan ini. Nah, nang ahlinya nang membicarakan itu, kita kada kawan membicarakan ini. Jadi cuma ingin situ aja nang kawan dipadahkan. Artinya orang ini waktu bergaul sama aja lawan serongan juga. Awak aja nambah kumpul, tapi hatinya kada. Di mafajar dipisah lah hati lawan awak. Nah matinya bang, orang nang masih di dalam parut umat, jangan menakunakan kayak mapa orang tua. Ada kawan dipadahkan, kena lamunnya keluar pada parut umat, begonol sampai Tuhannya tahu aja. Artinya malam dialog, lam yadri ini, namun kada terujuk, kada tahu diri. Kama qala Aliyun karramallahu wajhah. Nah itu fi wasfihim hum qaumun hajama bihimul ilmu ala haqiqatil amri fabasharu ruhal yaqini wastalanu mastaw'alal mutlifuna. Bermula mereka itu adalah satu golongan yang menyerang akan mereka itu oleh ilmu tauhid atas hakikat makhluk ini. Nah, artinya orang ini dibuka akan Tuhan hakikat makhluk. Nah, pajar hakikat makhluk lawan Tuhan aja situ urusannya. Kenapa kita membuka akannya? Pokoknya orang ini sudah dibuka akan hakikat makhluk. Dan mereka itu menyertai akan isi keyakinan. Isinya keyakinan. Ruhal yakin itu ngarannya dari ruhal yakin. Iya ainul yakin. Ruhal yakin iya ainul yakin. Nah, ada kalau dalam Quran summa latarawunnaha ainal. Nah itu artinya orang ini sudah sampai kepada derajat ainal. Ain bukan ghaib. Aina bukan ghaib. Ainal yakin. Wastalanu mastaw'arul mutlifun, dan mereka itu sudah melembutkan sesuatu yang merasa keras oleh orang-orang yang melimpah batas. Artinya orang-orang nang limpah batas, yaitu orang nang kada jinak atau limpah batas kasarnya. Nah si orang ini kada mau ke itunya, kada mau ke itu. Wa anisu bimastawhasa minhul jahilun, dan mereka itu sudah menjinaki dengan sesuatu yang orang nang jahil kada patuju lawan sesuatu itu, yaitu Allah.
Sahibud dunya bi abdanin arwahuha mu'allaqatun bil mahallil a'la. Mereka itu bakal cipung di urusan dunia, tetapi inggan badan mereka itu aja. Namun hati mereka itu bergantung dengan Tuhan yang maha mulia. Nah ini nang ngalih nih kan, ngalih mana nih, ini ngarannya undang Bapak Dahlah Ratik. Nah ini nang ngalih nih. Kalau dalam Quran itu ada walikulli qaumin, ini orang bahuma. Nah, ada nang ini bahuma juga, sama kada dia bahuma. Padangnya di situ juga, nang ditanamnya banih itu juga. Alat menanam asapnya itu juga. Lampaunya sama nang itu juga. Banyunya, lebornya sama aja nang itu juga. Sama. Tapi nang lain-lain ini banih termasuk di hatinya, lebor termasuk di hati, panas termasuk di hati, macam-macam termasuk di hati. Ada orang nang wali ini umpat juga bahuma, tapi si banih andapnya di tanah, banyu andapnya di atas tanah. Paham tak? Lebor andapnya di tanah, asap andapnya di tangan, mintu aja. Namun hatinya kada dimasuki oleh si asap, kada dimasuki tanah, kada dimasuki lebor, kada dimasuki panas matahari dan sebagainya. Itu sudah memang Allah Ta'ala yang memberi perasaan. Nah, jadi kalau dilihat orang ini adalah orang bahuma, padahal waliullah Ta'ala. Jadi di dalam orang bahuma di situ ada wali. Itu misal bahuma. Ada kena berjual intan pulang, ini berjual intan. Ya kaumnya nih, kaum berjual intan. Ada di situ wali Allah Ta'ala. Nah itu. Ada juga di situ, tapi intan itu kan terbuat dengan hatinya. Cuma sohibud dunia diabdanin, badannya aja nang umpat di pasar situ, namun hatinya lawan nang maulah intan. Nah sudah tentu aja orang ini sudah mengerti suhudul wahda bil intan, suhudul wahda bil pahumaan. Itu misal yang dua, bahuma lawan berdagang intan. Demikian juga di kantor bupati, kantor pel polisi, kantor sekalian dandim dan rem, di macam-macam itu walikulli qaumin. Tiap-tiap satu pasukan ada di situ orang yang hebat. Nah itu sebutin ayat. Ayat yang kedua, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum li ba'din la fasalatil ardu walakinna allaha dzu fadlin 'alal 'alamin. Lamun orang jahat barataan ada di situ dicampurin nang baiknya sedikit-sedikit hancur barataan. Nah itu misalnya aja lamun kupi barataan pada sing banyuan kapahitan, kupi lawan banyu aja kapahitan, ada gulanya, lalu enak. Nah tapi si gula ini samar, disamarakan. Nah itu tapi ada. Jadi di mana ada banyak kopi, di situ ada gula. Nah,
wa likulli qaumin had walau la da'ullahi nasa ba'dhum li ba'din la fasadatin ardu. Ulaika khulafa'ullah fi ardihi wa du'ati ila dinihi. Mereka itu tugasnya di golongan masing-masing adalah khalifah Tuhan di bumi sini. Nah, sedangkan khalifah Tuhan artinya ganti Tuhan. Tentu ya, kalau tentu melaksanakan apa-apa nang disuruh Tuhan. Di mana inya melaksanakan itu? Di bumi. Sedangkan di bumi ini tempatnya makhluk. Jadi inya itu bergaul lawan makhluk. Tapi di dalam bergaul itu melaksanakan suruhan Tuhan. Matinya khalifah dari itu. Jadi samar. Wadu'ati dan sambil ini berdakwah ila dinihi kepada agama Tuhan. Jadi minta tadi mereka nang bahuma tadi mendakwah kepada orang nang bahuma juga. Misalnya aja ini tak Padang itu aja. Di Padang situ orang di Padang tadi misalnya limbahnya mengambil itik. Ya kalau mengambil unjun mau umpani ke unjun tadi lalu berkayu atau bertanjak melihat iwak beranakan bertahan dulu di situ ambil ke itik batis itik salib umanya lawan abahnya anak kurang dihaut diangkatnya lepas itik tadi lepas sama itik dianggapnya itik di dalam napa di dalam jukong ya itik diambilnya unjun tadi umpannya itu kalau membuai ya benar batis itik juga kuning putihnya dihampa sekannya iwak tadi lantaran pamarah. Nah ini orang pamarah lantaran apa nyari kan dipancing orang sering kadang melihat jalan ini lain batis itik lalu makan menyemantam di sisitnya tangan sangkan batis itik sekalinya kawat deh. Itu juga yang misalnya dipandang orang datang nang ini wali ini nah mengawali lawan nang maitik mengawali di barinya magelih lawan lapatnya asa hari sudah hari nang kedua kena di barinya pulang kena pais pisang lawan kopi besusu hari nang ketiga kena pian siapa ya aku nakana napian ya tenak benau tu lampau lun ya lalu nang tadi nang maitik umpat dua kalampau bas dah umpat kalampau bapak pian aku nak sembahyang lajari ulun jana ni nang hendak diunjuni ya tapi minggu dulu nang olehan makmum itu wadu'ati ila dini. Ya lamun kada digauli di mapa hendak mendidik bejejauhan ingat kalau kesesit amin nang kesesipung di Baitul Maqdis sipung di langit ke-7 pada dihantamnya kambing sipungan habis ujar kawal kenapa kada berkiawan dengan kawan kenapa kawannya jauh-jauh ada yang di Baitul Maqdis ada yang di langit ke-7 nah itulah tugasnya tadi nang di pasar Intan
itu memimpin orang nang bakawalinya sama-sama berdagang intan. Demikian orang di lain-lain kata. Walhasil itu khulafa'ullah fi ardi wa du'atu ila dinillah. Nah itu fahadha ma'nal unsi billah. Nah itulah hakikat daripada jinak hati dengan Allah. Iya kan? Artinya pada menjauhi kepada makhluk ini. Tapi masalahnya ini kan urusan hati, bukan urusan Allah. Wahai alamatu wahai syawahidu waqad dhahaba ba'dul mutakallimin ila inkaril unsi wasyauqi wal hubbi lidhannihi anna dhalika yadullu ala tasbih wa jalhi bi anna jamal al murakab bil basar akmalu min jamal al mubsara wa ladata ma'rifatiha aghlabu ala dawil qulub min ala dawil qulub. Tapi ini ada juga orang-orang handap akalnya sehingga ia menafikan kada percaya mengingkarakan adanya pembicaraan kita di atas tadi. Wa minhum Ahmad ibn Ghalib yu'rafu bi Ghulamil Khalil ankara ala Junaid. Sampai Junaid al-Baghdadi ya kan dilaporkannya lawan pemerintah setempat, sehingga Junaid al-Baghdadi dan kawan-kawannya dipanggil di mahkamah pengadilan negeri. Gara-gara si Ahmad bin Ghalib ini nang melaporkan. Wa ala Abil Hasan An-Nuri pun ditentangnya, diingkaratannya juga berjamaah hadis al-hubbi wa syauqi wal ishqi hatta angkara ba'dhum maqam ridha. Akhirnya sampai maqam ridha pun nang jelas-jelas di Quran radhiyallahu anhum wa radu'an. Dalam Quran wa radu'anhu ada sifat ridha itu ya jadi ingkaratannya. Nah itu ini macam-macam tadi Pak. Wa qala laisa illa sabru. Ujarnya tidak ada duanya, hanya satu aja, sabar aja ujarnya. Ujarnya. Memang kalau orang dibukakan sabar aja sebutin, awalnya melihat yang lain pada itu. Kadang-kadang. Wa fa'ammar ridha fa ghairu mutasawwirin. Kalau ridha itu jadinya kada masuk akal. Masuk akal inya. Wa hadza kulluhu kalamun naqisun qasirun lam yattali' min maqamatin din illa 'ala al-khusyur. Fa dhanna annahu la wujuda illa lil-khusyur. Ini orang jadi memang matanya juga melihat cuma enggan luarnya aja. Fa innal mahsusat wa kullama yadkhulu fil khair min tariqid qashrun mujarradun wa wara'ahu al-lubul matlub faman lam yasil min al-juz illa ila gishrihi yadhunnu anna al-juz khashabun kulluhu wa yastahilu indahu khurujud duhri minhu la mahallata wa huwa mahdurun. Kalau orang menang artinya ilmunya niur itu inggan sabut, dikiranya niur itu ya sabut mustahil keluar minyak. Nah inya kadang melihat akan nang di dalam. Nah itu walakin uzruhu ghairu maqbul. Orang ini uzur, tapi uzurnya ada kesalahan juga, ya kan? Karena salahnya menyalahkan orang yang wujud. Wa qad qila al-unsu billah la yahwihi batalun wa la sayudriku bil hawli muhtalu wal anisuna rijalun kulluhum nujubun wa kulluhum safwatullahi ummalu. Bermula jinak hati dengan Allah, tidak mengetahui akan dia oleh orang-orang yang jahil, dan tidak mendapati akan dia
dengan daya oleh orang-orang yang cuma sekadar kuat benar aja. Badapun orang-orang yang jinak hati dengan Allah itu adalah betul-betul laki-lakian yang semuanya nujubun, orangnya cerdik. Bahasa Banjarnya yaitu liwar gembiranya. Liwar gembira. Ujar bahasa orang Bahari lagi, kadada sakitnya. Nah iya dah. Ya imbisat, ya idlal, meminta. Daripada orang Bahari telah idlalnya lawan imbisatnya kalipat-lipatan jinak lawan tuan, lalu keimungan sampai sasalah pendek. Ya Allah, pian hamba ulun hamba pian. Tuhan terhadap orang yang berucap ini, ya tertawa. Mustahil Tuhan tertawa pada bibir. Artinya Tuhan kepada apa-apa itu daripada apa? Anu tersalah daripada keimungan itu. Biar orang Bahari itu misalkan sama lawan orang kawin kisahnya ya kalau keimungan dikawinakan pengulu, jadi jar pengulu udah kawinakan yang lawan si Iyam anak si Itul dengan harganya maharnya anu seperangkat alat sembahyang berhutang ulun terima manikahi sampian urijal. Karena keimungan terima sampai mentung tersalah-salah, tapi namun Tuhan memaafkan aja. Nah itu kisah idlal lawan imbisat itu keluar daripada unsi billah dan semuanya ini adalah sifat ahlillah, orang wali-waliullah subhanahu wa ta'ala. Dan sifat-sifat yang dipuji ini baik idlal, baik imbisat, baik unsi, syaukin, ridha, mahabbah, itu semuanya hanya sumbernya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Mudah-mudahan Allah SWT meridhai zahir dan batin kita dan menyelamatkan zahir dan batin kita, dan ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, dan minta doa banyak-banyak lawan dia. Mudah-mudahan penyakit yang ulun sandang Allah SWT menyembuhkan, dan Allah Ta'ala memanjangkan umur ulun dalam taat ibadat kepada Allah dan Rasul, dan mencintai hambanya yang saleh. Ala tilkan niyat ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, ma sha Allah, la quwwata illa billah.